Amarsing Tisso MP kelong tan abang ke rat atum kopilo kematha doji la. Jok. Kejok pen, kepachopahaiji pen ale kopilo mene kedoji nangli putha tho. Ale keduk ave abang ke pu thekthe seta, Amarsing Tisso pu kethek lok ta hala Tuliram Ronghang le na non do MP aticket ke laphansi kangvailo pu kepaklang he. Arje den liki lasi theklok lo lang. Theklok pen ta pili ning oi koi le ma nangli. Singhason constituency setame, Singhason tame hadak amethang a-EM lo, alangli si kechari abang lo seta hadak thangta avelang pu. Amethang angjir aphan anta chelang thekthe, avideo long theklo mati. Ansi non ke homosti kethom. Dimasa atum aphan ta, Dima Hasao atum aphan ta kelangji. Anke hala amethang alangli non revenue EM, alangli amethang a-constituency la Singhason along ne kachelang thekthe si non alang arong ason si kipulo. A-population komhek pura. Halabangso a-constituency a-PS along setame isi amen ta ne jating dalo ho, haladak hedi. Kopilo ma ho. A-population komhek pu amat ajat ta nangpidorde pu ta ho. Kele tu kechak de lo. Asavet amonit ong-e monit ta kelang pu ho pa nangji. Anke hala le kelang thekthe le pule. Non la homosti kethom aphan kelang thekji ke lake. Lang thekthelo pusi halatum pu. Ma neli kamatha dam ateng pulote hedi. Horen Sing Bey aphan ta neli abang ke ha MP kangvai ahut pen ta mane ning chethekthe. Seta angthin abang alang chepadolo. De angthin do kamatha angthin kedo. Athe laso ke turong so kamatha ateng ave. Horen Sing Bey ta. Anke rat aso atum abang ke kopi apotsi alangli put alpan vet pusi kopi apotsi kahaidetlo. Alangli ke arlo do asong apot laphan pahailote, mane parliament along, Karbi Anglong mane, Hemprek aphan si. Hemprek aphan abang ke ningjedunpo pusi, ningje the pusi kepahai chot mati. Pahai chot kali pute hai hidetji ke. Anke hai ta haidetlo, lapen mo pen le pur angthin kedo pur mati di. Ningje ta ningjedunlo. Ningje ta ningjedunlo. Iti baka ningje ansi roidunlimlo. Roilimlo. Alam ala le. Keroilim athe pilo. Kok tan chek mati abang ke. Kok long chek si kenang bonte, bang kok cheklo. Alang lam ningje thur le pute, ugroponthi amonit Hemprek kehangji aron ta avedetlo. Avedetlo. Ugroponthi pu tangdetlo ke. Latum ke rat aphan ke aning apangsamji ne pangri atum kalilo. Sorkar pen nang rong, sorkar rong mena chokche, rong aron ta kedo to chokche pusi bang kinep tangtanglo. Ansi ako MP chopahai si Hemprek kehai pu ke. Bang aphi angno. Hang ta ave. Aphi angno hangdetlo ke. Hanglo ako. Parliament along maningjedetlo. Alang akehang abang ke, J.I. Kathar aphan Lucifer ta ho. Kesorsar. Meeting kecheng pen kesorsar kepajutji, kechengji, ha kepajut ta J.I. Kathar aphan. Non kodak tong luchok ni la. Klang, no dak lo neli kani kong ta pulo ke. BJP ke la kedotang henlo. Mane neli ke pudaklo. BJP ke ari asangho kedopik ta ahut tur saise lo nonke. Dei. Lalo, lalo. BJP ari asangho dopik ta ahut tur saise. Ari asangho kedokok ke kopilo. Non ma ke sorkar lang pu amatsi, 1-2 toka ko ne Orunodoi tong pine ta ho lahai kelongji aphan he. Mane asangho cheplanglo. Ta ahut tur saise aning arlo kejokjelo pusi pupet mati rong so tum ta. Seta non abang ke la media atum ta arju mati dei. Kithi along setame rong along setame arju damnang mati dei. Non kevangji election abang ke nangtum komat aphansi ning kachethe pen vote piji. Non ruling party aphan mate regional party aphan pu karjuju he. Kisuman atum ke chini vang avelang anta. Mane regional party abang, regional party atum ke opposition APHLC aphan kaphere thektiklo. Seta rong aso atum abang ke ako regional party aphansi thala. Sorkar kedo atum aphansi non kikhibom asorkar aphansi phere rong la. Ansi chipaklang he media atum ta arju ta medi, media atum ta arju ta klangde dana halaso hemso, halaso Orunodoi, halaso self help group, lahai poisa hala 10,000 pu hedi, lahai kepilong dana pusi kachithan nai he mane, chithan dak he. Mini ni sorkar alongsi, non achari po sorkar along dodunbom la. Tangho. Anke dodun bom lang si puta ahem ke kitun ke dan dim ta chiklo so char e si dodun bom lang. Pupe neli pulo bo. Kilu ma kiri ma lake. Neli amut pupe le mati, neli ke lam ke mane pathu o jate tike. Asangho ke do-o seta ahut tur saise lo ti. BJP asangho ke do-o. Asangho do-o pu abang ke lal aruna doi ko pini ne pen kamatha ma hedi. Non ma ke asangho tomun sila. Seta ahut tur saise lo latu. Ahut tur saise lo. Jok kejok janji ke kalilo non Amarsing Tisso abang. Kejokji tang Horen Sing Bey aphan jokji dapla ning masi oi lak luk rang dele pejok la. Seta alam abang ke, alam abang ke di nangli matha dam the di. Alang jongsi Karbi akhei aphan ke asongja pudunlo mati. Lale Karbi akhei aphan ke nangkarjap asongja avedet puson de di. Oh. Pini hala Congress atum ason thak, ADC atum ason thak, CPIML atum ason thak si, asorkar ingdukvok, mane opposition ingdukvok pusonte, pherun tame he. Nalo. Mo kopine sorkar pen itum aphan kopine lahai scheme amukha nangpipedet na pu phere tame he di. Semi nonke nangkarjap pi kluk abang dolo mati. Phere nangnelo. Mane jokji de jokji pu dak no, jore ke mo ke lapulo kipuji. Mo ke APHLC haidet pu tame hala BJP jokvek abang ta, neta jok ke. APHLC si jok ke puliji. Lake pulonglelo. Kepulongle athe ke lahenlo lasi mass joining laso dak papadoji pulo mati ho. Laso mass joining cheklang nai hi abang le pote aso register ke pangbo belo. Dei. Remdet te nangremdetlo. Nanghaidet le pute halabangso mass joining lake joining dun vek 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 atum aphansi ahok APHLC pu. Hala mo haidet aphi neta kalanglo neta jokdunlo ke pu alam abang ke lam paplang un-e lake. Lalo. Lalo lasi non ajat nonke message chipi-etlo mati di. Oh. Ne media atum arjulo mati. Sorkar along dodun alang pusi message chipi tang-etlo ke. Lasi mo ke APHLC abang lasi tame lason atum aphan abang ke lake pangthek nangkoklo lake. Oh. Hemprek kehang aning hanghe atumlo lake. Lalo. Ne pudamji abang ke. Palo, mane, neli ta laso nangkeng koson ne pu nanglangrai pan to jo. Choklo, choklo. Thangta van mo ve. Nanglo thangta, nanglo. Vanlo. Bang lapu chetot prong men chingki longle di ding loi loi si ke va. Neli accident det pen neli hem tangka poisa kedo le ke chesing nai le ke accident kali mati di. Setame la party atum pen, lapen aparta donrap atum pen, mondoli atum pen, nanglitum bithe atum pen masi. Jo, non ta sangat kena abarting, abarting han. Lalo ti, mane bang 200, mane bang 100, mane bang 500, mane bang 60 lapu. Lok si nangpilo. Ansi ne biji ke chipilong la ko la. Itum a-president aphan ta aling le pu ta. Lalo. Monit le hingno pu jong hele pu seta hedi. Lalo. Aning do ta me nanglanglo. Lalo. Nanglanglo, kave si kavelo langle. Lalo. Pen non make thik bang phrong, lalo, le do kave ateng lo la ta thang ba ave mati. Asal aso si kachesong aso si piding nang lapen J.I. Kathar setame non MP kepahai nang pusi hirjume kepilo. Ako laso amek la khei det longri ajoine si kachingkoi, laso akam si kedam kachingkoi apot mo MP nanghaidet arni ma. Laso keng pen kechonji nangrum tu ok. Nangrum tu de. Heti. Lalo, kardom.